Ok, no peb los mus rau qhov thib plaub, yog qhia nej sau ntawv nyob rau hauv Photoshop no kom zoo nkauj yom. Ok, ces thaum koj xaiv tau koj daim duab los koj xaiv tau tias koj yuav sau ntawv li cas rau daim duab no, koj yuav sau rov tav los rov nqis yom, koj yuav sau nqis los yuav sau rov tav na, koj mus li no na. Mus nias rau tus T ntawm keyboard los tau, koj mus nias rau tom no los tau. Qhov no koj los tiv rau qhov no, ces los nias ib lwm ces koj yuav sau ntawv koj pom na yom. Koj mus sau. No ces koj mus thas xim na, koj pom tau tias tus ntawv no mas nws loj heev. Koj mus thas xim ces koj mus pauv qhab naj saum no, nws ho me heev, pauv ua 200, 300, 400, 400, 500 saib. No ces nws yog 500, qhab naj 500. Koj xav kom nws nyob rau qhov twg, koj xav mus yom. Tiam sis koj xav kom nws sau rov tav los rov ntsug, tej qhov no sau rov lawm ho koj xav kom nws pom tseeb los pom plooj ces nyob na. Ntawm no, koj sau qhov no, xav tias kab no tsis zoo koj tsis nyiam muab nws ncaws tawm, tiv no muab nws lim lej mus. Sau tau tsis zoo lawm muab nws lim lej lwv tawm, koj mam li los tiv dua, sau dua yom. Rau tus no, tej qhov no, koj mam li sau yom. Thaum koj sau li no ces koj tej qhov no mus, koj pom txaij txaij no, es koj mam li mus lwaj es xim rau. Koj yuav pom txaij txaij rau li no. Nej pom cov txaij txaij rau li, nej pom tus no. Tam sim no koj xav sau es ntawv nqis, ntawv nqis rov lawm hauv, koj mus tiv ntawm no, tej qhov no. Koj yuav pom, kuv sau tias nraug Hmoob na. Sis nws qhab naj loj loj, ces koj pom tsis tag ces kuv muab pom. 300. Koj yuav pom nws sau rov tav no, nws sau nqis no lawm hauv no yom. Nraug Hmoob, koj yuav pom. Qhov no yog koj sau ntawv rov tav. Thaum koj sau tau li no lawm, koj nkag siab tias sau li cas li cas li no tag lawm yom. Qhov no yog qhov koj sau rov tav los rov ntsug tag lawm. Tom qab no kuv yuav piv txwv nej rau cov nkhaus nkhaus yom. Ok, tam sim no nej tham xim rau qhov no na, ces nej mus nias rau ntawm qhov tus T nkhaus no ces xaiv los, seb nej nyiam tus ntawv kom nkhaus li cas yom. Tias nej nyiam nkhaus li no, koj mus teg no rau ces ok mus, koj twb pom koj muab rub los yom. Ces nws twb nkhaus nkhaus no rau nej pom na. Koj xav pauv rau lwm tus los mus tiv sim, seb nkhaus li cas nej nyiam yom. Yuav los haum nej daim duab yom. Li no piv txwv tias li no kuv nyiam na, yog kuv tiv qhov no kuv mus xaiv xim na, xim liab pom, xim dub pom na, ces koj mus tham xim rau cov no koj mam mus xaiv xim thiab tau na. Tej xim liab, ces nws xim liab, xim ntsuab, tej xim ntsuab, xim ntsuab lawm. Ho yog cov no koj tsis nyiam, koj xav kom nws zoo nkauj tshaj qhov no no ces koj mus tiv cov nws yeej zoo style no no, tej qhov no. Koj teg lub no ces nws yuav muaj qhoj dawb dawb no ncig. Koj ho teg lub no, ces nws yuav txaij li no. Teg lub tom no nws pauv mus, teg lub tom no nws pauv, yog nws yeej pauv mus txhua txhua yam li. Nws yeej muaj style nyob ntawm no. Piv txwv yam tias qhov no kuv nyiam tiam sis mas kuv ho tsis nyiam tus ntug dawb dawb no kuv xav mus pauv, tiam sis kuv tsis nyiam cov kob ntsuab ntsuab ho kuv mus pauv. Ces koj ua li no na, koj mus nkag ntawm no, koj mus tej qhov no, koj xav kho qhov no, koj mus nkag qhov no. Koj mus tiv qhov color no ne, koj mus nkag qhov option ntawm no, koj mus nkag cov nyob hauv no nws yeej muaj tag na, yeej pauv tau tag li. Nws yeej muaj ntau ntau yam nyob hauv no, yog nej paub siv ces nej mus siv hauv no nws zoo nkauj kawg li. Ces yog tias nej ho xav pauv mus raws li nej nyiam ces nej mus nkag qhov option no, building option, tej qhov no, ces nws yuav tawm los na. Ces nej maj mam txav kho nias qhov no sim. Nej yuav pom tus ntawd txawv tuaj no, nej yuav pom tus ntawd txawv tuaj. Koj tiv kiag tus no koj xav pauv xim los mus pauv tau. Koj xav kom nws txaij mus li cas ces swb cov no, pav cov no txaij mus, pauv tau. Koj xav pauv cov no kom nce nce nqis nqis zoo li cas pauv tau, nws yuav ua roob li nej pom no yom. Xav pauv cov ntawv no seb kom nws ua short line los hard line los yog screen, short line yom. Qab no ces mus rau kab hauv qab no, koj mus tiv qhov koj yuav pom txawv tuaj, pauv xim tig lub moos no kom nws txaij li cas, pauv cov roob no kom nws txaij li cas ne, tso cov no kom nws txaij loj txaij me. Kab hauv qab no yog xim liab, koj xav pauv mus ua kom xim xiab, xim dub xim daj, zoo li cas kom nws zoo nkauj. Ces koj mus xaiv xim no, koj yuav rau mus gradient los yog koj yuav rau mus short line los, overlay, overlay los tej ntawd nyob ntawm no, ces nyob ntawm koj nyiam, nyob ntawm tus yus kho. Tag ntawd koj mus kab hauv qab no, yog koj mus rau qhov nws pom tseeb tsawv los li no, koj nyiam mus rau qhov no koj kuv tiv qhov no, nyiam li no kuv tiv rau, ces nws yuav txaij raws li koj nyiam na. Nws yuav txaij tau li no. Thaum nws txaij li no ces koj mus kho tau li no, koj xav pauv kom nws cig loj cig me tuaj ces kab no, tig qhov no kom nws pauv lub moos es tus ntawv no seb nws mus li cas. Qab no koj mus tiv qhov qab no ces nws yog qhov tsis pem, koj yuav txaij li cas tej ntawd ne yom. Koj yuav pab cov no sim seb nws txawv li cas ces koj mam li xaiv xwb. Qhov kawg nkaus no, mus liaj xim, xim dub. Koj yuav pom kab es nws ib nyuag dub ib nyuag dub tuaj na, koj swb kab no, koj saib cov kab ntawv hauv no, nws yuav ib nyuag dub ib nyuag dub tuaj. Tso li cas koj nyiam ces liaj rau. Koj txav qhov saum no nws yuav txaij dub tuaj. Ok, koj ua tau li no lawm ces koj yuav xev ces mus xev lawm xwb. Qhov no yog sau ntawv. Ho yog thaum koj ho nyiam es tsis tau tag thiab koj xav mus kho los yeej tau tib yam nkaus na. Koj mus nias Control T li no koj pom no yom, Control T. Koj xav uas mus kho kab ntawv no nws yeej muaj qhov xaj kho kab ntawv no ntau yam kawg nkaus li. Muaj ntau ntau yam nyob saum no, tsuas yog tias koj paub siv xwb ces nws yeej kho tau zoo kawg nkaus li na. Tej qhov no yom, Thaum koj kho tau lawm koj ntaus kiag Control T, nws tawm los no. Ces yuav muaj cov layer no rau koj, koj los mus kho nyob hauv no. Muaj ntau ntau yom, filter, blur li no. Seb koj kho, koj nyiam li cas. Koj rov qab tiv ob teg no ces nws yog mus rau cov koj rov qab mus kho ntawd. Nws muaj style, style tej no, koj xav mus kho style li cas, nws rov qab tawm yuav puas tag los, koj mus nkag no los tau tib yam nkaus. Control A ces nws yuav tham xim tag nrho cov no. No ces yog koj yuav nyiam txav li cas ces txav mus. Qhov no yog sau ntawv, koj yuav sau ntawv Photoshop ces yuav tsum paub txog ntawm no. Tam sim no yuav sau cov ntawv zoo li no xwb ces tej zaum nej coob leej coob tus kuj sau tau lawm. Tab sis mas yog hais tias yuav sau ntawv kom zoo nkauj tiag tiag li es nej pom ntawm kuv sau ntawm kab tom qab tom no ntawm kuv daim phaj no, li cov kuv sau ntawm no thiab kab tom no, kom zoo nkaus li cua hlob hlob es cov ntawv no nws txaij txaij li no, ces nws yeej muaj uas ib vib thi sau thiab. Yog nej leej twg ho nyiam no los maj email rau kuv, kuv mam li qhia nej sau cov ntawv txaij txaij li no mus tau yom. Ntawm no ces tsuas yog qhia qhov phwb tham, yog tias qhia qhov pib yuav sau ntawv ntawm nej xwb, nws zoo li no. Thaum nej yuav xev los xev tib yam nkaus li qhov pog tas xwb yom. Qhov no yog tos thib plaub qhia nej sau ntawv yom.